Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. 1. Terevy'aitéke. 1. Terevy'aitéke. Que seas muy feliz. 2. Ore ro'e peẽme jahuga hag̃ua vaka pipopo. Ore ro'e peẽme jahuga hag̃ua vaka pipopo. Nosotros les decimos a ustedes que juguemos a la pelota. Número 3. Peẽ peje pevy'aha ko'ápe. Peẽ peje pevy'aha ko'ápe. Ustedes dicen que se hallan aquí. 4. Peẽ peje oréve ñañe'ẽve hag̃ua guaraníme. Peẽ peje oréve ñañe'ẽve hag̃ua guaraníme. Ustedes nos dicen que hablemos más el guaraní. 5. Ha'ekuéra he'i chéve ndahasyiha guarani. 5. Ha'ekuéra he'i chéve ndahasyiha guarani. Ellos me dicen que no es difícil el guaraní. Número 6. Ha'ekuéra he'i oikuaa pya'eteha. Ha'ekuéra he'i oikuaa pya'eteha. Ellos dicen que lo sabrán pronto. Mucha suerte con la pronunciación.